Hai, o hor jorao jotono chobani chibai jotono sir tei madam songno. Tini to phungni simi je news mamani pore chini bubagrani news mamani pore o jotono omono salai tonglaio, joto jagano bubagra omo hai yakarkha, omo hai yakarkha hinwi ang khuluk saliya. Phiyaba tamni bagwi le ukulogo hai salaikha, baksa ba tentai laio. Nwng Tiprasa bosong wngwi se tentai tongo hwnkhe, buini bosong ba tangwi tentai wngnai hwno. Buini bosong ba tangwi tentai wngnai ni. Nwng Tiprasa bwsa wngtwtwi se, Tiprasa bosong wngtwtwi se, 184 ni o bwthwi wngtwtwi se, nwng se tentai tongo. Bo bo sapo, "O amo yakar rwkha po," ang bung saliya, bung sai saliya. "O amo yakar rwkha po, amoni president yakar rwkha po, o amoni yakar rwkha po, Congress yakar rwkha po, hai yakar rwkha po." Norok khe tongthokjaklai se, khajalai se tonglaio. Bubagrano jephuru phano ta hwndi, kubuino soyong. Uansuk di kisa bwkha bai. Uansuk di kisa phano bui bwtwi khe je sorojontrona khlai tong. Bubagra political game thwngo hwnwi, je rajniti ni game thwngo hwnwi joto je Tiprasa rok sai tongmani, ama ani phola le mani nai maya bo je political game thwngo hwnwi. Bo kubui dopha, kubui dophano phiyokna bagwi se bo samung khlai tongo. Please, ang khulumwi koijao bubagrani bagwi ahai rok ta sadi. Jesa jaga phano, jesa bana phano romwi tongdi. Please, bubagrani samung bo khlai tongo. Bubagrano aswk chikon sasaka ta sadi. Tai kaisa bodol bo sao, omo simi se kubui, omo simi se kwplai. Phunuk di nwngbo, nini twi chwng yogwi mankha hwnkhe belai kaham. Tamo hwnkhe chini bagwi development le hachalni kok siko. Thangwi thangnani bagwi se, tongwi thangna bagwi se choba. Development le bad siko. Norokni yaktwi bo phiyokjak mankha hwnkhe belai kheno hamjago. Chwng kebo ya dophano joto hamjago. Phiya bo je kwchar majaro khoroknwi khoroktham je o bohok palito khaimani borok se derarwi tono. Tini o hoja matha matha kwbangma social media o nukha, kok khitarjak. Nwng se nini bubagrano nwng se ijjat riya, man riya hwnkha khe buini dopha ba sasinai ble? Buini dopha tamni sai tongkha nukha na ble? Chwng thwi ukhui thang phano borok kunu mungsa nangjaya. O ha chini si jotono sai mano. O ha chini si jotono sai mano. Hai khe le tamni le, tamni bagwi le aswk le bubagrano Congress khaimani twi bo chajakya gwja. Yakar rwkhe bo kok khitarwi sajago. Nogo achugwi tongphuru hwnkha khe bo biyang thangkha 25 bochor swkang. Hwnkhe tabuk baksa sao, nogo achuk tongdi, kunu khlaiya kwrwi haino thangsa hwnkhe paio hwnwi. Kwbangma sanai mangsi. Are bwskang phaidi, sapaidi, khlaidi, kubui khe chwng yokna se nango, yokna se nango. O BDC rokni yakni yokna se nango. Nwng phano BDC ni yakni phiyok mankha hwnkhe chwng belai kaham, kwpal kaham. Aro tamle seklai bai ang se swkang, ang se swkang. O ang word no khibidi, please. O dopha rok, o ang word no khibidi, please. Je kotor seklai naimani no. Bubagra, bubagra bai tongnai. Bubagra bai buino ta sude. Bo bubagra, bubagra no. Ang sao, bubagrani je uansukmung aswk kaham, bini je talent, chwng yok manai. Chwng logi rina jora sible. Chwng logi rina jora sible oro ya, bo salainai bole bo hai Congress ni yakar phaikha hai ukukha. Kwbangma. Tei kaisa dol sa rokno ang please koina muchungo, khulumwi koijao. Je bubagrani twi norokni je uansukmung, nokni je ideology je thang tongmani amo belai chaya. Je haideno tongnai rok to saya, je bwskang yabra debra tongnai rok je samani amo please mwthak di. Please mwthak di. Omo se uansuk di. Chini bubagra bomo hai yo tong tong tabuk sathok ya. Chwng logi sirna nango. O hor jorao phaimani karon aswk nani bubagrano please, please respect rwdi. Hambai, aswkno hor kaham, aswk saliya.